Puissance et gloire de l'Esprit, heureux les vrais martyrs. La chair dont Dieu les a pétris, en lui pourra surgir. Allez aux grains qui sont broyés pour être notre pain. Le corps se joint au corps brisé qui s'offre par nos mains. Le sang se mêle au sang sauveur qui lave nos péchés. Ils sont l'amour du même cœur qui nous a tant aimés. Heureux qui donne sans compter jusqu'à sa propre chair. Il trouve sa liberté, visage découvert. La chair est son esprit et semble la gloire de nos corps. Dans tes martyrs, c'est toi qu'on tue, mais toi qu'on glorifie. À ton Église, on le salue, la force de l'Esprit. Le fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta
mon Dieu, en toi j'ai mon abri. Sauve-moi du persécuteur, délivre-moi. Qu'il n'emporte comme lion mon âme, lui qui arrache personne qui délivre. Seigneur mon Dieu, si la fraude est sur mes mains, si j'ai rendu le mal au bienfaiteur, épargnez à l'injuste oppresseur, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne. Qu'il écrase ma vie contre terre et relègue mes entrailles dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère. Réveille-toi, mon Dieu. Fais fondre les excès de mes oppresseurs, toi qui veux le jugement. Que l'assemblée des nations t'environne, reviens au-dessus d'elle. Le Seigneur est l'arbitre des peuples, il veut la justice. Juge-moi, Seigneur, selon ta justice et selon mon innocence. Mets fin à la malice des impies, confirme le juste. Toi qui sondes les cœurs et les mains, Dieu le juste. Le bouclier qui me couvre, c'est Dieu, le sauveur des cœurs droits. Dieu le juste juge lent à la colère, mais Dieu en tout temps irritable pour celui qui ne revient. Que l'ennemi affûte son épée, qu'il mange son arc et la tête. C'est pour lui qu'il apprête ses engins et fait de ses flèches les bandons. Voici qu'il a conçu la misère, et mal de vie s'il enfante le mécompte. Il ouvre une fosse et la creuse, il tombera dans le trou qu'il a fait. Sa peine reviendra sur sa tête, sa violence lui retombera sur le crâne. Je rends grâce au Seigneur pour sa justice. Je joue pour le nom du Très-Haut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 24. Vers toi, Seigneur, je lève mon âme, vers toi, mon Dieu. En toi, j'ai foi que je n'ai point honte, que l'ennemi ne se moque pas de moi. Pour qui espère en toi, point de honte, les hontes qui trahissent en descendent. Fais-moi connaître, Seigneur, dirige-moi dans ta vérité, enseigne-moi, c'est toi le Dieu de mon salut. En toi, tous les jours, j'espère, en raison de ta bonté, Seigneur. Souviens-toi de ta tendresse, Seigneur, de ton amour, car il sonde toujours. Ne te souviens pas des égarements de ma jeunesse, mais de moi, ton amour, souviens-toi. Droiture et bonté que le Seigneur, lui qui remet dans la voie les égarés, qui dirige les humbles dans la justice, qui enseigne aux malheureux sa voie. Tous ses chemins sont amour et vérité, pour qui garde son alliance et ses préceptes. À cause de ton nom, Seigneur, pardonne les torts, car ils sont grands. Et
est-il un homme qui craigne le Seigneur, il le remet dans la voie qu'il faut prendre. Son âme séjournera dans le bonheur, sa lignée possédera la terre. Le secret de Dieu est pour ceux qui le craignent, son alliance pour qu'ils aient la connaissance. Mes yeux sont fixés sur le Seigneur, car il tire les pieds du filet. Tourne-toi vers moi, pitié pour moi, solitaire et malheureux que je suis. Desserre l'angoisse de mon cœur, hors de mes tourments, tire-moi. Vois mon malheur et ma peine, efface tous mes égarements. Vois mes ennemis qui foisonnent, de quelle haine de l'antime haïssent. Garde mon âme, délivre-moi, point de honte pour moi, tu es mon abri. Qu'innocence et droiture me protègent, j'espère en toi, Seigneur. Rachète Israël, ô Dieu, rachète-le de toutes ses angoisses. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Cantique de Jérémie, page 309. Ainsi parle le Seigneur, je me rappelle l'affection de ta jeunesse, l'amour de tes fiançailles. Tu me suivais au désert, sur une terre qui n'est pas ensemencée. Israël était à moi, parole du Seigneur. En quoi, mon Père, ont-ils trouvé des loyaux pour s'être éloignés de moi? À la poursuite de la vanité, ils sont devenus vanité, au lieu de chercher ma face. Moi qui les fis monter du pays d'Égypte, et les diriger dans le désert. À travers une terre aride et abîmée, terre de sécheresse et de mort. Terre que nul homme ne parcourt, où nul être humain ne se fixe. Je vous menais dans un pays plantureux, pour vous rassasier du fruit de ses biens. Mais à peine installé, vous avez souillé mon pays, changé mon héritage en lieu abominable. Les prêtres ne m'ont pas cherché, ils n'ont pas connu ma voix. Les passeurs se sont révoltés contre moi, les prophètes ont suivi les impuissants. C'est un double méfait que mon peuple a commis. Ils m'ont abandonné, moi, à la source d'eau vive. Pour se creuser des citernes, citernes lézardées qui ne tiennent pas l'eau. Mon peuple a échangé sa gloire contre le néant. Ô Israël, comprends-moi combien il est amer d'abandonner le Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 96. Jubilate Deo, jubilate omnis terra, jubilate Deo. Jubilate Deo, jubilate omnis terra, jubilate Deo.
exulte la terre, que jubile les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Comme cire devant le maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice et tout le peuple voit sa gloire. Autre servant les idoles et qui se vantent des vanités. En raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur, très haut sur toute la terre. Surpassant de beaucoup tous les anges, Dieu est le qui reste le roi. Il garde les âmes des saints et de la main des âmes qui les délivrent. La lumière se lève pour le juste. Pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur, loué sa mémoire de sainteté. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Jubilate Deo, jubilate omnis terra, jubilate Deo. De Tertullien au deuxième siècle, la chair du Christ. Cet homme conçu dans le sein de la femme, Jésus-Christ, l'a aimé. C'est pour lui qu'il est descendu, pour lui qu'il a prêché, pour lui qu'il s'est anéanti jusqu'à la mort et à la mort de la croix. Et à vrai dire, il a tendrement aimé, puisqu'il a racheté à un si grand prix. Si le Christ est le Messie du Créateur, il a eu raison d'aimer l'homme, sa créature. En aimant l'homme, il a donc aimé aussi sa naissance et sa chair. Car une chose ne peut être aimée sans que soit aimée ce qu'elle est. Ôte la naissance, où est l'homme? Détruit la chair, où est la créature que Dieu a rachetée, puisqu'elle forme l'homme que Dieu a racheté? Quoi? Tu veux que le Christ rougisse de ceux qu'il a rachetés? Tu veux que ceux qu'il n'aurait pas rachetés s'il ne l'avait pas aimé soient indignes de lui? Par une régénération toute céleste, il réforme notre naissance en l'arrachant à la mort. Il guérit la chair de toutes ses infirmités. Il purifie la lèpre. Il rend la vue à l'aveugle. Il rend la vigueur aux paralytiques. Il chasse l'esprit malfaisant. Il ressuscite les morts. Et il rougirait de naître dans cette même chair? Que ce soit une chose extravagante à ne juger Dieu que d'après notre sens, d'accord. Mais Dieu a choisi ce qui est réputé folie aux yeux du monde pour confondre la sagesse. Cherche donc en quoi consiste cette folie. Et si tu présumes l'avoir découverte, tu reconnaîtras en effet que ce qu'il y a de plus insensé aux yeux du monde, c'est de croire un Dieu fait homme, né d'une vierge, prenant un corps de chair et se précipitant, pour ainsi dire,
dans tous ces abaissements de notre nature. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus se rendit dans son lieu d'origine et ses disciples le suivirent. Le jour du sabbat, il se mit à enseigner dans la synagogue. De nombreux auditeurs, frappés d'étonnement, disaient « D'où cela lui vient-il ? Quelle est cette sagesse qui lui a été donnée et ces grands miracles qui se réalisent par ses mains ? N'est-il pas le charpentier, le fils de Marie, et le frère de Jacques, de José, de Jude et de Simon ? Ses sœurs ne sont-elles pas ici chez nous ?» Et ils étaient profondément choqués à son sujet. Jésus leur disait « Un prophète n'est méprisé que dans son pays, sa parenté et sa maison. » Et là, il ne pouvait accomplir aucun miracle. Il guérit seulement quelques malades en leur imposant les mains. Et il s'étonna de leur manque de foi. Alors Jésus parcourait les villages d'alentour en enseignant. « Acclamons la parole de Dieu. » Rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. Celui qui nous arrache l'oppresseur aux mains de tous nos ennemis. Souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre père Abraham de nous donner qu'à franchir de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcherais devant les fesses du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonces
chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Sans Dieu, sans foi, sans immortel, prends pitié de nous. Dans le même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que Sainte Agathe implore pour nous ton pardon, Seigneur, elle qui sut également te plaire par la consécration de sa virginité et par son courage dans le martyre. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Alors.